פיין, אונז האלטן דא דף ז עמוד ב', דרש בר קפרא. מנא הא מילתא דאמרי רבנן הוו מתונים בדין. ס'איז דא א משנה אין פרקי אבות, איך האב נישט קיין טעות ס'איז ממש אנהייב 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 פרקי אבות. יא, אנהייב. אבות פרק א' משנה אבות. דאס איז אנטיגנוס איש סוכו, ס'איז די ערשטע מענטש נאך די זוגות, ממש חנוכה, געוואלדיגע זאך, meaning די זוגות גייען פון משה רבינו, זקנים, די גאנצע השתלשלות, זקנים די נביאים, און נאכדעם קומט עס אן צו די אנשי כנסת הגדולה, די אנשי כנסת הגדולה איז בעצם די אידן אנהייב בית שני וואס זענען געווען צוזאמען מיט די נביאים חגי זכריה מלאכי, די שריים דערפון איז געווען שמעון הצדיק, און די תלמידים פון די זוגות זענען געווען און זיינע און פון צווישן די אנשי כנסת הגדולה ביז הלל און שמאי לאמיר רופן, וואס דארט הייבט זיך אן, מען קען עס אפשר רופן תקופת חזל, תקופת חזל פשטות הייבט זיך אן מיט הלל און שמאי, פארדעם פארדעם איז דא גארנישט דא, meaning ס'איז דא א מסורה מפה לפה אבער אונז האבן גארנישט דערפון, מרב לתלמיד, אונז האבן אפאר מימרות אין פרקי אבות און איין מחלוקת וועגן סמיכה, אין any case איז דאס אנטיגנוס איש סוכו, איך מיין אנטיגנוס איש סוכו זאגט עס, אפשר אפשר פאר דעם אפילו, שמעון הצדיק, אפשר שמעון הצדיק, איך געדענק אפילו נישט מער, anyway, ס'איז גלייך אן א פרק אבות, זאגט ער אזוי, הוו מתונים בדין, ס'מיינט זיי רואיג, זיי רואיג, זיי געלאסן ווען ס'קומט צו דין תורה, don't rush into conclusions, הוו מתונים בדין. so ווי ווייסט מען דאס פון א פסוק? דכתיב לא תעלה במעלות וסמוך ליה ואלה המשפטים. פרשת יתרו ענדיגט זיך לא תעלה במעלות על מזבחי, ס'מיינט מ'זאל נישט ארויפגיין מיט steps אויף די מזבח, אבער ס'מיינט אויך לויף נישט ארויף. מ'גייט ארויף ואלה המשפטים, די context וואס מ'גייט באלד זען איז אלה המשפטים, איז יעצט שטייט ואלה לא תעלה במעלות, don't rush to conclusions, לויף נישט ארויף. okay. אמר ר' אלעזר מנין לדיין שלא יפסיד דאס על ראשי עם קודש, so דא די שיעור איז געווען אז די עולם איז געזעצן ארום, אפשר אפילו אויף די floor, די עולם איז געזעצן, און נאכדעם די רבי איז אריינגעקומען, איז אסאך מאל מענטשן עס ליב צו טון, אז מען וויל נישט די רבי זאל ווארטן אויף די עולם, איז איז וועגן דעם איז ערשט פילט זיך אן די עולם, נאכדעם קומט די רבי אריין, נאכדעם שטעלט זיך יעדער איין אויף, so די רבי באקומט טאקע מער כבוד, און אפשר אפילו נישט קיין שלעכטע זאך, א רבי באקומט כבוד, כבוד התורה איז א שיינע וויכטיגע זאך, אבער די פראבלעם איז אז ס'זעט אויס די imagery איז זייער שלעכט, ווייל ס'זעט אויס כאילו ווייל די רבי דארף גיין צו זיין פלאץ, די עולם זיצט, און ער דארף אזוי ווי step ן אויף זייערע קעפ, און דאס איז נישט, ער step ט נישט actually אויף זייערע קעפ, אבער אבער די imagery איז נישט גוט, און איז אויך צו מטריח די ציבור זאל זיך אויפשטעלן און אוועקגיין, איז נישט, קום אריין פאר די עולם, ס'וועט נישט פאסן פאר דיך, no problem, קום פריער, לאמיר זאגן ס'איז scheduled, whatever, קום אפאר מינוט פריער אזוי ביסטו דא פאר די עולם. ווי ווייסט מען דאס אבער? שנאמר לא תעלה במעלות וסמוך ליה ואלה המשפטים, again, די ואלה המשפטים, און פארדעם שטייט לא תעלה במעלות, און במעלות מיינט ער דא מיינען אז אז כדי דו שטייסט העכער זיי, דו טרעטסט אויף זיי. okay. אשר תשים לפניהם, ס'שטייט ואלה המשפטים, אשר תשים לפניהם, זאגט די גמרא אשר תשים אשר תלמדם מיבעי ליה. תשים מיינט לייגן, מען לייגט, מען רוקט מטלטלין, מען רוקט objects. די משפטים זענען נישט קיין objects, פארוואס sound עס כאילו דאס? אמר רבי ירמי' ואיתימא רבי חייא בר אבא, אלו כלי הדיינים, דאס זענען די כלי הדיינים. יעצט וואס זענען די כלי הדיינים גייט די גמרא שוין זאגן אין א מעשה, רב הונא כי הוה נפיק לדינא, רב הונא פלעגט גיין אין בית דין, אמר הכי, אפיקו לי מאני חניתאי, ברענג מיך מיינע instruments, ברענג מיך מיין tools, מיין toolkit, דאס איז די ריכטיגע ווארט, ברענג מיך מיין toolkit, וואס איז זיין toolkit? מקלא ורצועה ושופרא וסנדלא. so, נאכאמאל, אשר תשים לפניהם מיינט, תשים מיינט לייגן, לייגן איז מטלטלין, וועלכע מטלטלין? די toolkit פון א דיין. וואס איז אין זיין toolkit? איז אין די toolkit פון רב הונא געווען א מקל, איז א שטעקן צו שלאגן מענטשן, א רצועה, א whip, פאר מלקות, so מלקות דאורייתא באקומט מען מיט א whip, און מלקות דרבנן וואס דאס הייסט מכות מרדות לשון חכמים באקומט מען מיט א שטעקן, דאס מיינט אנשמייסן איינעם די ביינער מיט א שטעקן, און א whip איז אן whip מיינען מען נעמט יא אזוי ווי מען האט געטון, מען האט אראפגענומען די העמד, געשטאנען אויף א עמוד, האט זיך איבערגעבויגן, און מען האט אים געגעבן 39 מלקות אזוי ווי ס'ברויך צו זיין, אזוי ווי ס'ברויך נישט צו זיין, ס'ברויך צו זיין פאר איינער וואס קומט, אבער איך ווייס נישט וואס איך ווער אזוי excited ווען איך טראכט פון מלקות, אבער any case איז איז מקל ורצועה, שופר איז א שופר ווען מען דארף לייגן איינעם אין חרם, און א סנדל איז א שיך פאר חליצה, so דאס איז בעצם די toolkit פון א דיין, איי עס וועט טאקע האבן א גט אדער שטרות, דאס טוט נישט די דיין, דאס טוט די דיין, ס'איז דא א scribe אין בית דין וואס זיין דזשאב איז צו זיין די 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 די, איך ווייס נישט עכט די stenographer, אבער די די דזשאב איז געווען די די, ס'איז אויך ס'איז אויך דא א קאנצעפט פון א stenographer אין דיני תורה, ער זאל שרייבן minutes מיט די זאכן, אבער בעצם האט געדארפט א scribe וואס ער זאל שרייבן די documents, ער האט געקענט אלע legal documents, ער האט געשריבן שטרות מיט גיטין מיט די זאכן, אבער מה שנוגע צו די דיין, אשר תשים לפניהם, ער אריינקומען יעדן טאג מיט א שופר אין איין האנט די whip אין די אנדערע האנט, דאס איז געווען די דאס. ווייטער, so דאס איז אשר תשים. ואצוה את שופטיכם אה. so פון דא ביז די end פון די אגדתא וואס גייט זיין אויף ח' עמוד א', דרש'נט מען די פסוקים אנהייב פרשת דברים. איז אנהייב פרשת דברים רעדט משה רבינו צו כלל ישראל, און משה רבינו שלאגט פאר, בעצם ער זאגט איבער, די, בקיצור נישט בשמו, פון יתרו, דאס אלץ וואס יתרו האט אים געזאגט אז ער זאל נעמען שרי עשרות און whatever, און און משה רבינו גייט דארט אריבער די process ווי אזוי ער צעטיילט זיין responsibilities צווישן די שופטים אין כלל ישראל, און די גמרא גייט נעמען די ווערטער ווייל משה רבינו דארט זאגט איבער וואס ער האט געזאגט, so ער זאגט איבער אויך די instructions וואס ער האט געהאט געגעבן פאר די דיינים, און די גמרא גייט דאס נוצן ווייל דאס איז באמת, meaning מען קען נעמען יענץ און פארשטייט זיך די גמרא וואס די גמרא דרש'נט די פסוקים און דאס איז everything א דיין needs to know, ממש אריינגעפאקט אין אין דריי פסוקים, און די גמרא גייט נעמען יעדע ווארט אין די דריי פסוקים און דרש'נען. ואצוה את שופטיכם בעת ההיא, אמר רבי יוחנן, וואס הייסט ואצוה? ואצוה, יעדע מאל שטייט צו, אין צו אלא לשון זירוז. זירוז מיינט, געבן א עקסטערע push, געבן encouragement, דאס מיינט צו. so ואצוה את שופטיכם בעת ההיא, פארוואס דארף מען encourage ן דיינים? זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן כנגד מקלה רצועה תהא זריז. משה רבינו האט זיי encouraged צו נוצן די שטעקן. און דאס בעצם איז. וואס הייסט צו נוצן די שטעקן? so זעט זיך אויס דיינים זענען reluctant צו נוצן א שטעקן און מען דארף האבן א זירוז אז זיי זאלן עס יא נוצן. אזוי ווי רש"י זאגט להט שהיו מטילים אימה על הציבור לשם שמים. מען קען, אונז וויל מיר אביסל די אראפרוקן פון די עפעקט פון די דאס, קען זיין אונז דארף טאקע דארף מען א זירוז, פילסט uncomfortable מען דארף די מקל, משה רבינו encouraged אויבן צו נוצן די מקל רצועה, ס'קען זיין די ווארט איז ווי טעדי רוזעוועלט פלעגט אייביג זאגן carry always carry a big נו always carry a big stick again walk יא so די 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 speak soft right that's the one I was referring to speak soft and carry a big stick און און דאס איז די נקודה ואצוה את שופטיכם מיינט דו ביסט א דיין carry a big stick, גיי ארום מיט א whip, גיי ארום מיט א גרויסע שטעקן, יעדער זאל דיך זען גיין אין די גאס, און אזוי איז יעדער וועט וויסן אויך אז דו נוצט עס every now and then, because if you never use it then עס איז גארנישט, so if you use it every now and then, then די עיקר תכלית איז you won't have to use it, because you gonna carry it און דאס איז די אויפטו. פיין. שמוע בין אחיכם, so הערטס אויס צווישן ענקערע ברידערס, ושפטתם און זאלסט דן זיין, אמר רבי חנינא, אזהרה לבית דין שלא ישמעו דברי בעל דין קודם שיבא בעל דין חברו. שמוע בין אחיכם מיינט זאלסט הערן בין אחיכם, ווען ביידע אחיכם זענען דא, נישט ווען איינער איז דא און איינער נישט, ווען ביידע זענען דא קען מען ארויפברענגען די זאך. איינער וועט קומען אין בית דין וועט פארשלאגן זיין חלק פון די מעשה, און און דאס דאס איז corruption אויף די ערגסטע אופן, ווייל דעמאלטס די דיינים הערן די מעשה פון איינעם און they get their opinion, און יענער נישט דארט צו לייקענען די מעשה, נאכדעם ווען דו זאגן וואס דו זאגסט, זאגסטו שוין א מעשה, ווייל איך קען שוין די מעשה, right? so נאכדעם, so דאס איז א גרויסע פראבלעם, שמוע בין אחיכם איז זייער זייער א וויכטיגע זאך, שמוע בין אחיכם איז בית דין אלס א court טאר נישט אננעמען איינע פון די זייטן קודם, און די גמרא דרש'נט נישט נאר שמוע בין אחיכם, שמע בין אחיכם. שמע בין אחיכם מיינט די בעל דין, דו האסט אויך א איסור אז ווען דו זעסט אז דיין פלוני וואס די די חיה רעה וואס האט דיך באגנב'עט די מיליאן דאלער, זעסט ער נישט דא, טארסט נישט רעדן. נישט נאר שמוע בין אחיכם, שמע בין אחיכם, דאס איז די גמרא גייט יעצט זאגן. so שמוע בין אחיכם אמר ר' חנינא אזהרה לבית דין שלא ישמעו דברי בעל דין קודם שיבא בעל דין חברו. דאס איז number one. ואזהרה לבעל דין שלא יטים דברו לדיין קודם שיבא בעל דין חברו. so ביידע טארן נישט, סיי בית דין טאר נישט הערן סיי דו טארסט נישט זאגן, און ווי ווייסטו איז קרא ביי נמי שמע בין אחיכם שמע אז אן א יא אז דו זאלסט נישט לאזן הערן יא שמע. רב כהנא אמר מהכא מלא תשא לא תעשו שטייט לא תשא שם השב איז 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 ער לערנט ארויס די זעלבע קאנצעפט אויכעט סיי so וואס מיינט איז איין מינוט so. לא תשא און לא תשיא, ס'איז basically די זעלבע זאך. לא תשא מיינט דו א דיין טארסט נישט אננעמען, לא תשיא מיינט דו זאלסט נישט לייגן מענטשן אין די position אז זיי זאלן עס אננעמען. ושפטתם צדק, שפטתם צדק מיינט זאלסט דן זיין justice, אמר ריש לקיש צדק את הדין ואחר כך חתכהו, meaning בעצם מעין הוה מתונים בדין, די זעלבע idea, און די ווארט דא איז ערשט צדק את הדין אין דיין הארץ, meaning מאך זיכער אז דו ביסט okay מיט וואס דו גייסט פסק'נען, ס'זאל שטימען, you feel it, you have a good idea אויף דעם, נאכדעם ושפטתם, ושפט, ווי דרשנ'ט ער עס? ושפטתם צדק, meaning, נישט נאר ושפטתם בין איש ובין רעהו, ושפטתם צדק, ס'דארף ערשט זיין ביי דיך צדק און נאכדעם זאלסטו עס זאגן, נישט פשט זאג עפעס, it is what it is, ניין, פאר דו זאגסט עס ווארט פון א מינוט, איז עס just ביי דיך דיין אין הארץ? אויב יא קענסטו זאגן, אויב נישט זאלסטו עס נישט זאגן. בין איש ובין אחיו ובין גרו. so בין איש ובין אחיו מיינט אמר רבי יהודה אפילו בין בית ועליה. ובין גרו אמר רבי יהודה אפילו בין תנור וכירים. basically מ'רעדט דא פון צוטיילן ירושה. ווען בין איש ובין אחיו, איז ווען ס'איז דא צוויי assets, זאלסטו סתם טראכטן okay דא דא א הויז אין די bungalow דא דא א הויז אין בארא פארק און ער באקומט דאס ער באקומט יענץ, ניין. אויב איין הויז איז ווערט אנדערע, איינע location location location, ביידע זענען זעלבע square footage, איינע איז ווערט סאך מער, בין איש ובין אחיו, דאס איז דן זיין מיט א רואיגקייט, זיכער מאכן יעדער באקומט, און בין אחיו און בין גרו, גרו מיינט וואוינען, און נאכדעם איז מיינט זאכן וואס וואס א מענטש דארף צו וואוינען, so למשל א oven און זאכן וואס איז אויך, נישט ער באקומט די oven און ער באקומט די whatever, דו דארפסט יעדע יעדע זאך, יעדע asset, יעדע זאך וואס איז דא, דארף מען assess ן די value, assess ן די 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 וואס מען קען עס נוצן פאר, און whatever איז, און נאכדעם עס צוטיילן fairly. לא תכירו פנים המשפט, רבי יהודה אומר לא תכירהו. ר' אלעזר אומר לא תנכרהו, ס'מיינט די זעלבע זאך נאר די אנדערע זייט. לא תכיר פנים המשפט מיינט זאלסט נישט געבן special attention פאר איינעם א משפט, דו האסט א friend וואס קומט אין דין תורה, געב נישט קיין special attention. און ר' אלעזר זאגט אויב דו האסט א שונא וואס קומט אין דין תורה לא תנכרהו, meaning מיר קענען ליינען לא תכיר, ממש די וואכעדיגע פרשה, ו ו ו ו הם והם לא יכירוהו, ויכר יוסף את אחיו, והם לא הכירוהו, האסט דא די לא תכיר און די תנכרהו, די זעלבע זאך, איז ווייל, יא please, איז ווייל די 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 הכר, meaning די די ווארט נכרי איז נישט אזוי אנדערש ווי די ווארט פון א מכיר, און ס'מיינט ממש פארקערט די זעלבע זאך, קען אפילו זיין זיי האבן א ענליכע שורש, איך ווייס נישט. על כל פנים. די point איז אבער אז דו זאלסט נישט געבן special attention פאר דיין friends, דו זאלסט נישט געבן negative special attention פאר דיינע פאר דיינע foes, און דו דארפסט זיין objective. און on that note איז אשפזיכנאי דער רב, רב'ס host, אתא לקמיה לדינא. ער קומט צו אים דין תורה. פרעגט אים רב, אמר לו, לאו אשפזיכני את? דו ביסט נישט דער וואס איך בין איינגעשטאנען ביי א יאר צוריק? אמר ליה, יא, דאס בין איך. אמר ליה דינא, אמר ליה, וואס זוכסטו דא? אמר ליה, דינא אית לי, איך האב א דין תורה, שכח. איך האב דא א דין תורה. אמר ליה, פסילנא לך לדינא. איך איך וויל נישט פסק'נען פאר דיך. basically, רב האט געהאלטן אז אז יעצט אז מ'האט ארויפגעברענגט די fact אז דו ביסט מיין host, איך I don't wanna דאס, לאז אפ, זאל איינער אנדערש פסק'נען. יעצט על פי הלכה האט רב געמעגט. נישט נאר דעם, א אוהב און א שונא מעג פסק'נען. מ'זעט דא ס'איז דא א לא תכירהו לא תנכרהו, א דיין וואס האט איינער וואס האט נישט ליב ער מעג פסק'נען פאר אים, ווייל אונז trust ן א דיין that he could raise above it, און ער קען פסק'נען objectively. שוחד חלילה וחס איז אוודאי אוודאי איז נישט, אבער מען רעדט דא סתם א חבר, א חבר איז נישט קיין שוחד, דאס א רב איז געווען געווען ביי אים אינדערהיים א יאר צוריק איז נישט שוחד obviously, נאר נאר רב האט געוואלט לפנים משורת הדין ער האט נישט געוואלט זיין involved. אמר ליה לרב כהנא, זאגט רב פאר זיין גרויסע תלמיד רב כהנא, פוק דייניה און דו גיי זיי דא די דיין, חזייה דהוה קא גאיס ביה, איז רב כהנא האט געזען אז דער בעל דין קומט אריין מיט attitude issues, ער ער ווייסט אז ער איז רב'ס באקאנטע בעל אכסניא, רב נעמט קוויטלעך ביי אים אינדערהיים, און און ממילא איז רב כהנא האט געזען אז דער בעל דין קומט אריין מיט attitude, און דאס איז די ארגסטע זאך, איינער וואס קומט אריין מיט attitude איז דאס ארגסטע, איז רב כהנא זאגט הער מיך זייער זייער גוט אויס, אדער גייסטו behave ן, אויב גייסטו נישט behave ן, איך ארויסנעמען אריין פון דיינע אויערן. יעצט, ס'איז דא די ארויסנעמען פון די אויערן איז איז אזוי, ס'מיינט, ס'מיינט basic, ס'מיינט איך גיי דיך לייגן אין חרם, און רב גייט דיך נישט העלפן. די point איז, דו קומסט מיט רב, איך וועל נעמען דיין רב, איך וועל אים לייגן דארט. דאס איז וואס ער זאגט. ווייל basically, דו האסט, whatever, דער רב גייט דיך נישט העלפן אין אנדערע ווערטער. so אויב אדער העסטו זיין א וואוילע אינגל, אויב נישט וועט מען ארויסנעמען רב פון דיינע אויערן. אמר ליה אי צייתא ציית ואי לא מפיקנא לך רב מעונך. פיין. יעצט גייען מיר ווייטער דארט אין די פסוקים אנהייב דברים כקטן כגדול תשמעון, שלומי ביסט אנגעקומען perfectly אין time פון די נייע דף, דף ח' עמוד א' אויבן, כקטן כגדול תשמעון. יעצט כקטן כגדול תשמעון מיינט אז אז ס'קען מיינען די בעלי דין, אז א גרויסע בעל דין, א גביר, א קליינע בעל דין, אדער ס'קען מיינען, אמר ריש לקיש שיהא חביב עליך דין של פרוטה כדין של מאה מנה. meaning, א דין פון א פרוטה זאל זיין אזוי וויכטיג ביי די דיין ווי א דין פון מאה מנה. סאו ס'איז דא א דין תורה ווי צוויי מענטשן fight ן איבער א bike, יא, צובראכן מיין bike, און צוויי בחורים ישיבה קטנה, ער דארף קויפן א נייע chain, ס'קאסט 25 דאלער, און נאכדעם די נעקסטע דין תורה רעדט מען פון hedge funds מיט whatever, זאגט משה רבינו פאר די דיין, הער מיך אויס, די זעלבע זאך, דין של פרוטה דין של מאה, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, למה יחסר, אילימא לעיוני ביה ומיפסקי, אויב ס'מיינט אז מ'דארף treat ן ביידע דיני תורה carefully איז פשיטא, זאגט די גמרא ניין, אלא לאקדומי, ס'מיינט אז first come first serve, איי ער האט א דין תורה פון א מיליאן דאלער און ער האט א דין תורה פון 25 דאלער, אויב די 25 דאלער איז געקומען קודם, און די 25 דאלער by the way קען נעמען אזוי לאנג ווי די מיליאן דאלער, ווייל די 25 דאלער רעדט מען פון א bike וואס איז געווען אין ישיבה, איז געווען זיבן בחורים involved, איינער איז געווען אויפן צוויי, איינער איז געווען פאר פאר דעם, איינער גענומען די bike נאכדעם, און אים האב איך יא געגעבן רשות, אים האב איך נישט געגעבן רשות, דאס קען נעמען אפאר שעה צו מאכן די דין תורה, אפאר טעג, טוענים, ווער ווייסט, איז נישט קיין נפקא מינה. 25 דאלער, כקטן כגדול תשמעון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא תגורו מפני איש איז אמר רב חנן, אל תכניס לבבך מפני איש. פארוואס נעמט דאס די גמרא ארויס? כ'ווייס נישט פארוואס. מאיזה סיבה שהיא די מהרש"ל נעמט דאס ארויס. okay. כי המשפט לאלהים היא. אמר רבי חמא ברבי חנינא אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לרשעים שנוטלים מזה ממון ונותן לזה שלא כדין. נישט גענוג אז רשעים גנב'נען און ער נעמט אוועק געלט, ראובן נעמט אוועק געלט פון שמעון, אלא מטריחין אותי להחזיר ממון לבעליו. נאר זיי זיי involve ן מיך, משפט לאלהים מיינט בעצם אז די אייבערשטער איז אויך די משה רבינו זאגט פאר די דיין זאלסט וויסן אז דו ביסט דן די אייבערשטער, פארוואס? ווייל די אייבערשטער איז just, און ממילא די אייבערשטער דארף זיכער מאכן at the end of the day אז יעדער איינער באקומט וואס ער deserve ט, און אויב איינער האט געהאט טויזנט דאלער און דו האסט אוועקגענומען און עס האט אים געקומען די טויזנט דאלער, גייט די אייבערשטער דארפן זיכער מאכן עס קומט צוריק צו אים אן די טויזנט דאלער און דו גייסט פארלירן די טויזנט דאלער, און דאס איז א headache. די אייבערשטער האט וואס צו טון, איז איז וואס געסטו אים יעצט דאס, יעצט וואס גייט ער טון, מען גייט דארפן מאכן חלילה א פראבלעם ביי יענעם, מען גייט דארפן געבן יענעם, עס איז יענער האט אלץ איז געווען גוט, וואס ביסטו געקומען אויפמעסן מעשה בראשית, און דאס דארף מען א זאך וואס מען דארף טראכטן, יעצט פארשטייט זיך דא רעדט מען אלס א דיין, איז די דיין איז אז די דיין דארף זיין careful אז ער מאכט זיכער אז געלט בלייבט ביי די ריכטיגע ownership, אבער פארשטייט זיך אונז דארף וואס אונז דארף מען ארויס נעמען דערפון איז אז אז ס'איז דא א משפט לאלהים און ס'איז נישט קיין פשוטע זאך. פיין. והדבר אשר יקשה מכם. so משה רבינו זאגט anything וואס איז שווער פאר ענק צו פסק'נען ברענג עס צו מיך. אמר רבי חנינא ואיתימא רבי יאשיה, על דבר זה נענש משה. משה רבינו איז נענש געווארן ווייל ס'איז געווען א מעין דמעין פון א פון א חסרון אין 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 ענווה. כאילו, די זאכן וואס דו ווייסט נישט וועסטו קומען צו מיך. שנאמר ויקרב משה את משפטו לפני ה'. משה רבינו איז נענש געווארן אז ס'איז געווען א שאלה, און ס'איז געווען א שווערע שאלה, און יעדער האט געזען ער ווייסט נישט. basically. meaning אדער ער אליין האט געדארפט זען אז ער ווייסט נישט. so משה רבינו זאגט אויב איז דא א שווערע שאלה ברענג עס צו מיך, מען האט actually געברענגט די שווערע שאלה משה רבינו נישט געוואוסט און משה רבינו האט געדארפט גיין פרעגן די אייבערשטער. so דאס איז א א עונש בעצם פאר משה רבינו אז ער האט געזאגט אז איך וועל קענען settle ען די שווערע זאכן. זאגט די גמרא מתני רב נחמן בר יצחק, מי כתיב השמיעכם? ושמעתם כתיב. אי גמירי גמירי ואי לא אזילנא וגמירנא. רב נחמן בר יצחק נעמט זיך אן פאר משה רבינו און ער זאגט, משה רבינו did nothing wrong. וואס האט משה רבינו געזאגט? משה רבינו האט געזאגט, משה רבינו האט נישט געזאגט אז עס איז האבן א שווערע זאך על איך דיך זאגן וואס צו טון. משה רבינו האט געזאגט אז דו וועסט מיך זאגן און איך וועל ענק אויסהערן. איך וועל ענק אויסהערן מיינט אדער וועל איך וויסן, אדער וועל איך נישט וויסן. און אויב איך וועל נישט וויסן, וועל איך פרעגן מיין boss. און דאס איז וואס ער האט געטון. so, פארוואס, פארוואס מאכט מען דא, פארוואס, meaning, משה רבינו איז נישט א מענטש וואס אונז ווילן מיר צולייגן כאילו חסרונות פאר. איז פארוואס מוז מען דאס זאגן אויף א אופן אז משה רבינו האט געזאגט עפעס און ער האט באקומען א עונש. ס'איז פשוט אן דעם. משה רבינו האט געזאגט, דו ווילסט. איי אויב אזוי, פארוואס האט משה רבינו טאקע נישט געוואוסט די מעשה פון צלפחד? פון בנות צלפחד? ס'איז משמע כאילו משה רבינו וואלט געדארפט וויסן. די גמרא בעצם איז מער bothered די דרש הייבט זיך אן פארקערט. די דרש הייבט זיך אן, פארוואס האט משה רבינו נישט געוואוסט וואס צו טון מיט בנות צלפחד? ס'איז, משה רבינו ווייסט נישט וואס מען טוט? דאס איז out of character. דאס איז די פראבלעם. אונז האבן געליינט די מעשה פארקערט, right? ווייל אונז האבן אנגעהויבן מיט א פסוק וואס די גמרא דרשנ'ט. אז ער דאס. די מעשה הייבט זיך אן פארקערט. פאר די גמרא באדערט פארוואס ווייסט משה רבינו נישט, און די איינציגסטע סיבה וואס די גמרא קען אויפקומען פארוואס משה רבינו זאל נישט וויסן עפעס איז א עונש. זאגט ר' נחמן יצחק ניין, איך האב אן alternative. משה רבינו האט גארנישט געטון wrong. איי אויב אזוי פארוואס ווייסט ער נישט? א אנדערע מעשה. ער זאגט די תניא, ראיה פרשת נחלות שתכתב בידי משה רבינו, משה רבינו וואלט בעצם געהאבן פרשת נחלות זאל זיין אויף זיין נאמען, אלא שזכו בנות צלפחד ונכתב על ידם. און אזוי אויך די ראיה עושה פרשת מקושש, שתכתב משה רבינו, ס'איז נאך א case אין די תורה ווי ווי משה רבינו ווייסט וואס צו טון, און וועגן דעם זאגן חזל אז די בנות צלפחד אז צלפחד איז געווען די מקושש, וועגן די issue, ווייל ס'איז דא צוויי מעשות וואס די template איז זייער ענדליך, אז משה רבינו ווייסט נישט, ער גייט פרעגן די אייבערשטער, על כל פנים, אלא שנתחייב מקושש ונכתב על ידו ללמדך שמגלגל חוב על ידי חייב זכות על ידי זכאי. דא איז דא א גאנץ אנדערע נקודה at play. דא איז דא א מורא'דיגע לימוד וואס די תורה לערנט אונז דא אויס, און דאס זאגט ר' נחמן בר יצחק, ברענגט א ברייתא, אז בעצם משה רבינו האט יא געקענט האבן פרשת מקושש און פרשת צלפחד, אלעס בנות צלפחד no problem. נאר וואס? נאר בנות צלפחד זענען געווען גרויסע צדקניות, און די תורה, השם חפץ למען צדקו, די אייבערשטער האט מזכה זיין די בנות צלפחד, מגלגל זכות על ידי זכאי, אז ערליכע פרויען האבן באקומען א שיינע פרשה אין זייער נאמען אין די תורה. פיין. גייען מיר צוריק צו פרשת דברים, כתיב, ואצוה שופטיכם בעת ההיא, וכתיב, ואצוה אתכם בעת ההיא. איך פארשטיי נישט. ואצוה שופטיכם אדער ואצוה אתכם? פאר וועם האט משה רבינו גערעדט? פאר די שופטיכם אדער פאר די אתכם? זאגט ער א מורא'דיגע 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 זאך. אמר רבי אלעזר אמר רבי שמלאי, אזהרה לציבור שתהא אימת דיין עליהם, ואזהרה לדיין שיסבול את הציבור. so ס'מיינט, משה רבינו רעדט מיט ביידע, און ער זאגט פאר כלל ישראל, דו דארפסט פאלגן די דיין, און ער זאגט פאר די דיין, דו דארפסט tolerate ן כלל ישראל. ס'איז א מורא'דיגע זאך, פרעגט די גמרא וויפיל דארף איך זיי tolerate ן, עד כמה, אמר רב חנא ואיתימא רבי שבתאי, כאשר ישא האומן את היונק, אזוי ווי משה רבינו זאגט אויף זיך, אז ער האט געטראגן כלל ישראל כאשר ישא האומן את היונק, דאס איז אזוי ווי א nurse טראגט א baby וואס איז dependent אויף איר, איז דאס איז די דאס איז די די נקודה פון כאשר ישא האומן את היונק, דאס איז די דאס איז די די toleration וואס וואס א רבי דארף האבן פאר זיינע פאר די מענטשן וואס ער טראגט. על כל פנים אבער דא איז דא א מורא'דיגע נקודה, ס'איז די גמרא פרעגט נישט עד כמה מען דארף tolerate ן די רבי, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, די גמרא זאגט אז משה רבינו רעדט צו כלל ישראל צו accept ן די דיין, און ער רעדט צו די דיין צו accept ן כלל ישראל. און די גמרא פרעגט ווי, what's the extent וואס כלל ישראל, וואס די רבי has to put up מיט די, מיט די, מיט די, מיט די subjects, אבער ער רעדט נישט פון וואס, וואס, וואס איז די extent וואס כלל ישראל דארף accept ן די רבי. יא, so דאס איז א גוטע point וואס בערני זאגט. קען זיין, אברהם מאיר, ברוך שם כבוד ס'איז א נאמען. אבער ס'קען זיין אז ס'קען זיין, יא, basically א רבי וואס וועט נישט טויגן וועט מען אויפנעמען א צווייטן, אדער מ'וועט גיין נגד, whatever, I don't know, ס'איז א גוטע שאלה. ווי ווייט מ'דארף יא. נישט דא אזא זאך. כ'מיין ס'איז איין זאך. איך זעה נישט אז institutionally זאל זיין צוויי אנדערע זאכן. כתיב כי אתה תבוא, וכתיב כי אתה תביא. so משה רבינו זאגט כי אתה תבוא את העם, און דו וועסט אריינקומען מיט כלל ישראל פאר ישועה, און meaning דאס איז די bridge צווישן די דיינים און די רעבעס, דו זאגסט צוויי אנדערע זאכן, דא גייט מען אריין אין די נושא פון די רעבעס, ווייל ווייל טאקע ביז דא האט מען גערעדט פון שופטים, און דא משה רבינו רעדט צו יהושע, און משה רבינו זאגט אים, דו וועסט זיין די כי אתה תבוא, דו וועסט קומען. און די אייבערשטער זאגט פאר יהושע אתה תביא, דו וועסט ברענגען. so וואס איז די נפקא מינה? זאגט די גמרא, כתיב כי אתה תבוא כתיב כי אתה תביא, אמר רבי יוחנן אמר למשה ליהושע, אתה והזקנים שבדור עמהם. משה רבינו זאגט פאר יהושע, you should lead, דיין leadership זאל זיין, איך ווייס נישט צו lead ן פון behind, אבער דו זאלסט lead ן פון אינמיטן, זאלסט lead ן צוזאמען מיט די עולם. אתה תביא את העם, דו זאלסט מיטקומען מיט די פאלק. די אייבערשטער זאגט פאר יהושע, משה רבינו איז א גרויסער עניו, משה רבינו, נישט, נעם נישט זיין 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 instructions, איך וועל זאגן די way it's done, די way it's done איז אמר הקדוש ברוך הוא טול מקל, נעם א שטעקן, והך על קדקדם, און זעץ אים אין קאפ, דבר אחד לדור, ואין שני דברים לדור, that's it, די אייבערשטער זאגט פאר יהושע, דו ביסט די boss, act like די boss, אתה תביא את העם, דו גייסט אין front, דו העסט lead ן, דו גייסט מיט קיינעם, אתה תביא, נישט אתה תבוא. איז א מורא'דיגע, משה רבינו איז א עניו, און משה רבינו טאקע קען זיין האט געלאזט מען זאל אים אנטרעטן, מען זאל אים אנשרייען, אזוי ווי רשי זאגט דארט אין פרשת קרח, אז מ'האט מיך, meaning משה רבינו האט זיך געלאזט ווערן א שטיקל כלל ישראל שמאטע, נאר again, אלץ האט זיך זיין פלאץ, אבער די אייבערשטער זאגט פאר יהושע דו קענסט נישט copy ען די זאכן, איז פאר משה רבינו, דו, דו, you gonna lead, the way to be a real leader איז צו lead ן ווי א מענטש, נעם א מקל, די aforementioned צו וזירוז וואס מ'האט געזען פריער, אז מ'דארף האבן א מקל מיט א רצועה, און lead ווי א מענטש. גיימיר צוריק צו אונזער סוגיא. תנא, זימון בשלושה. זימון איז בשלושה. פיין, אונז האבן גערעדט אז דיני ממונות איז בשלושה. זאג מיר נישט נאר דיני ממונות איז בשלושה, נאר זימון איז אויך בשלושה. פרעגט די גמרא, מאי זימון? אילימא ברכת זימון, ברכת המזון. אויך וואלט נישט אריינקומען אין מסכת סנהדרין. איז והתניא, זימון איז ברכת זימון בשלושה. so ס'איז נישט אמת, זימון איז בשלושה און ברכת זימון. יעצט ברכת זימון איז definitely ברכת המזון. אז זימון נברך לזקנים שכם שלו. איז אויב אזוי, איז וואס מיינט עס? איי וכי תימא פרוש קא מפרש, מאי זימון ברכת זימון? קען נישט זיין. והתניא זימון בשלושה ברכת זימון בשלושה. so ס'קען נישט זיין פרוש קא מפרש. פרוש קא מפרש וואלט קען זיין אזוי ווי שטייט פריער. זימון בשלושה, מאי זימון ברכת זימון בשלושה. I'm sorry, זימון, זימון. ניין, איז מוז איז איז אין יענץ שוחט. ס'איז די גמרא זימון בשלושה ברכת זימון בשלושה קען נישט זיין פרוש קא מפרש אלא מאי זימון הזמנה לדין. א הזמנה דארף קומען פון דריי דיינים. א הזמנה וואס קומט פון א יחיד קענסטו נעמען און ווארפן אין garbage. נישט דא אזא זאך. הזמנה דארף קומען פון א בית דין. כי הא דאמר רבא, הני בי תלתא דייני דיתבי, ואזל שליחא דבי דינא ואמר פומיה דחד ולא אמר כלום. עד דאמר משמיה דכולהו. אויב איינער באקומט א הזמנה, ס'איז דא דריי דיינים און מ'שרייבט א הזמנה, אבער די הזמנה האט מען נאר געשריבן בשם איינער פון די דיינים, און יעצט באקומט יענער א הזמנה וואס שטייט נאר איין דיין, דארף ער, קען ער עס ignore ן. ווייל ס'נישט דא אזא זאך, איך דארף נאר קומען אויב א בית דין רופט מיך, אויב איינער רופט מיך דארף איך נישט גיין. זאגט מיר רבי הני מילי ביום בלא יומא דדינא, אבל ביומא דדינא לית לן בה. דאס איז נאר אמת נישט אין די טאג וואס בית דין זיצט, ווייל א טאג וואס בית דין זיצט ווייסטו ווען דו באקומסט א הזמנה, אז די הזמנה האט מען געשריבן מאנטאג אדער דאנערשטאג למשל, אדער אין א special טאג וואס בית דין זיצט, אדער באקומסט, פארשטייט זיך אין די היינטיגע צייטן וואס באקומסט פון א logo פון א בית דין, איז דאס שוין א צווייטע זאך, דו ווייסט ס'קומט פון א קאורט, דו ווייסט ס'קומט נישט פון איין יחיד, אין אזא case קענסטו נישט זאגן אז ס'שטייט נאר איין דיין, דו ווייסט קלאר פון וועם ס'קומט, ס'קומט פון א בית דין, איז ממילא דארפסטו קומען און אויב אויב נישט ביסטו א מסרב לדין, יא. גייען מיר ווייטער, די נעקסטע זאך איז געשטאנען אין די משנה, געשטאנען דיני ממונות איז בשלושה, און ס'איז געשטאנען אז תשלומי כפל תשלומי ד' וה' איז אויך בשלושה. שלח ליה ר' נחמן בר רב חסדא לר' נחמן בר יעקב, ר' נחמן בר יעקב איז ר' נחמן. so ר' נחמן בר רב חסדא, רב חסדא איז די גרויסע רב חסדא, און ר' נחמן בר יעקב איז די גרויסע ר' נחמן, און ער זאגט אים אזוי, ילמדנו רבינו, meaning נארמאל זאגט נישט ר' נחמנ'ס טאטע'ס נאמען, ווייל נארמאל איז ר' נחמן סתם איז ר' נחמן, נאר דא רעדט מען פון רב חסדא'ס זון ר' נחמן, so דארף מען זיי ביידע introduce ן, יעצט ר' נחמן בר חסדא'ס יחוס איז זיין טאטע'ס נאמען, ר' נחמנ'ס יחוס איז זיין אייגענע נאמען, אבער בקיצור, סתם, איז שלח לר' נחמן בר חסדא ר' נחמן בר יעקב, ילמדנו רבינו, דיני קנסות בכמה, וויפיל דיינים דארף מען האבן פאר דיני קנסות? זאגט די גמרא hold a second, מאי קא מיבעיא ליה? וואס וויל ער? הא אנן תנן בשלושה. ס'איז א אפענע משנה, בשלושה. meaning, אין אונזער משנה רעדט מען פון כפל, ד' וה', אונס און מפתה, ס'איז אלץ קנסות. און וואס פרעגט ער אים? ס'איז דא א גאנצע ליסט פון אלע קנסות אין די תורה איז דא אין אונזער משנה, און דארט שטייט בשלושה בשלושה בשלושה. זאגט די גמרא ניין, אלא יחיד מומחה קא מיבעיא ליה. דא אין דיני קנסות, דא אין דיני קנסות או לא. א יחיד מומחה קען דן זיין דיני קנסות אדער נישט. אמר ליה תנא סוטה, שנאמר כפל תשלומי ד' וה' בשלושה. מאי שלושה? אין אונזער משנה. אילימא בשלושה הדיוטות, האמר אבוה דאבוך, דיין זיידע רב חסדא'ס טאטע, האט דיך געזאגט משמיה דרב, פון די גרויסע רב, אפילו עשרה מן הדיוטות פסולין לדיני קנסות, אלא מומחין והא קאמר שלושה, מוז זיין מ'רעדט מומחים. איז אביסל א שווערע גמרא, אבער די חשבון פון די גמרא, די גמרא אליין מאכט אסאך sense, די חשבון פון די גמרא איז אביסל שווער, ארטסקרול האט א גרויסע שיינע הערה אויף דעם, עיין שם. וחכמים אומרים מוציא שם רע בעשרים ושלושה. okay, אונז האבן נאך דריי מינוט איך דארף גיין, so לאמיר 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 זעהן לאמיר עס טוהן מסודר. מיין שוואגער מאכט א ברית. איז די מעשה איז אזוי. איז די מעשה אזוי. וואס איז די מעשה פון א פון פון א מוציא שם רע? פרשת כי תצא שטייט אזוי. איינער האט חתונה. יעצט די אירוסין איז געווען א יאר צוריק, יעצט האט מען חתונה און יעצט גייט מען וואוינען צוזאמען. קומט ער די נעקסטע צופרי און ער טענה'ט אז לא מצאתי בתולים. איז אויב ס'נישטא קיין בתולים איז טייטש לכאורה איינע פון די זייער שטארקע possibilities איז אז די מיידל האט מזנה געווען די לעצטע יאר צייט. אויב זי האט מזנה געווען די לעצטע יאר צייט איז זי מחיוב מיתה. okay? ווייל זי איז געווען א אשת איש איז זי מחיוב מיתה איז מחיוב סקילה. יעצט איז אזוי. איז אזוי. אויב קומט ער אין בית דין און זאגן איך וויל, איך נעם איר אין די תורה און איך האב עדים אז זי האט מזנה געווען, אדער איך, מיין קלאגע איז אז זי האט מזנה געווען און וועגן דעם I want בית דין to look into it, דעמאלטס לית מאן דפליג מ'דארף האבן א בית דין פון עשרים ושלושה, דאס איז די נפשות, די נפשות עשרים ושלושה, נישט קיין שאלה. אונזער משנה איז דא א מחלוקת צו די צו די נידון אויף די מוציא שם רע איז בשלושה אדער נישט, איז ווייל די נידון דא איז אויף געלט. וואסערע געלט? לאמיר גיין, אונז גיימיר גיין מיט רש"י. אה, איז כתובה געלט. כתובה געלט וואס ער וויל נישט צאלן. right? Obviously. ער זאגט, איך ווייס נישט, מיר זענען געווען נישט. איך ווייס, לא מצאתי בתולים, איך וויל נישט וואוינען מיט דער פרוי, און איך דארף נישט די גאנצע מעשה. און איך וויל איר גט'ן. יעצט נארמאל איינער גט א פרוי דארף ער געבן כתובה, ער וויל נישט געבן כתובה. So כדי בית דין should look into the case אז לא מצאתי בתולים איז דאס איז א monetary case פון זיין פערספעקטיוו ווייל ווייל ער וויל זיך פטר'ן פון כתובה. די שאלה דא איז אבער איינמאל מען גייט אריינגיין אין דער case צופיל קען מען קען דער case it could turn into דיני נפשות very fast. ווייל אויב, ווייל גערעכט, לא מצאתי בתולים, ער קען prove ן לא מצאתי בתולים, לאמיר זאגן, okay? יעצט, לאמיר זאגן, די וועג ווי אזוי ער prove ט עס איז ווייל מען ברענגט צוויי עדים וואס זיי זענען מזנה געווען א דריי חדשים צוריק, איז עס יעצט געווארן דיני נפשות. און וואס טוסטו יעצט? האסט דריי דינים, דריי דינים קענען דאס נישט פסק'ענען. So, איז דא א מחלוקת אין די משנה צו די די נידון פון מוציא שם רע, יעצט by the way, וואס גייט געשען, און דאס וואס שטייט אין די תורה, אז מען ברענגט עדים, אז די עדים וואס דו האסט געברענגט זענען עדים זוממין. So דו האסט געברענגט עדים וואס זאגן אז זי האט מזנה געווען, יעצט האט מען געברענגט עדים זוממין, so וואס מען גייט טון איז אז אז ער גייט דארפן צאלן, so דעמאלטס די טאטע, basically the tables are gonna turn, און די טאטע גייט יעצט נעמען געלט, די טאטע גייט יעצט נעמען געלט פון די מאן מוציא שם רע געלט. דאס איז וואס גייט געשען. יא, אבער חוץ פון דעם גייט דער מוציא שם רע, גייט דער מוציא שם רע דארפן צאלן קנס. Okay? So מ'דארף פשוט האלטן חשבון פון די דין תורה דא. פון דעם רעדט מען. וחכמים אומרים מוציא שם רע בעשרים ושלושה, זאגט די גמרא וכי יש בו דיני נפשות מאי הוי? Meaning, let's deal with one thing at a time. Meaning, וואס איז די דין תורה יעצט? צו איך דארף צאלן כתובה אדער נישט? איז focus אויף די task at hand. ס'גייט ווערן דיני נפשות אדער יא אדער נישט. דאס איז נישט ווי איך וויל גיין מיט דעם. איך וויל פשוט ארויסטשעקן פון די גאנצע זאך, איך זוך נישט די headache. איז פארוואס אויב אזוי איז זאג מיר פארוואס פארוואס יעצט קען איך נישט האבן א נארמאלע ממונות'דיגע דין תורה ווייל potentially איז דא דא דיני נפשות. דאס bother ט פאר די גמרא. וכי יש בדיני נפשות, מאי הוי אמר עולא בחוששין ללעז קמיפלגי. ניין, די שאלה איז אויב אונז דארף מיר חושש זיין אז דארט איז ווי ס'גייט נאטירליך גיין. אדער אביסל אנדערש. יא, meaning, איז גייט עס נאטירליך דארט גיין אדער נישט? איז גייט דאס זיין א גלאטע דין תורה לא מצאתי בתולים לחיים טובים ולשלום איך טשעק ארויס און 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 איז דאס, אדער איינמאל איינער זאגט לא מצאתי בתולים און די גאנצע שטאט הייבט אן רעדן אז יענער, meaning יעדער געווען ביי די חתונה נעכטן נאכט right? ס'איז יעדער געווען ביי די חתונה, און מארגן, יא מ'האט חתונה מיטוואך ווייל וועגן די סיבה, וועגן דאנערשטאג איז א טאג וואס בית דין זיצט, און כדי אזא case זאל קענען קומען, דאס איז די actual סיבה, און ממילא איז אזא case גייט יעדער איינער וויסן, לאמיר זיך נישט נארן, און ממילא די גאנצע שטאט וועט רעדן, די גאנצע שטאט רעדן און יעדער איינער ווייסט שוין ווער זי איז די מיידל, און ממילא דאס איז די שאלה וואס דארף מען חושש זיין אז ס'גייט נאטירליך אהינגיין, אדער ניין, it is what it is, און ס'איז א געלט דין תורה אדער נישט, דאס איז די שאלה, דאס איז מחלוקת, ר' מאיר סבר אין חוששין ללעז ורבנן סברי חוששין ללעז. און וועגן דעם אין יעדע אין יעדע case ווי איינער טענה'ט אזא case גייט רבנן האלטן מ'דארף ברענגען עשרים ושלושה וחוששין ללעז. רבה אמר ניין, כולי עלמא ללעז לא חיישינן. והכא בחוששין לכבודה של ראשונים קמיפלגי והכא במאי עסקינן. Meaning, אונז גיימיר דא מאכן א אוקימתא און לויט די אוקימתא גיימיר אזעצן די משנה. אין אנדערע ווערטער אזוי. לעולם איינער קומט זיך פטר'ן כתובה קען ער עס מאכן בשלושה לית מאן דפליג, according to רבה. No problem. די מעשה איז דא געווען אנדערש. ער איז נישט געקומען תובע זיין כתובה. ער איז דא געקומען על כל הקופה. ער איז געקומען פאר די גאנצע מעשה. ער איז דא געקומען ער וויל הרג'נען די פרוי. ער טענה'ט זי האט מזנה געווען, און די case דא איז א דיני נפשות case. נו, האט מען convened א בית דין פון עשרים ושלושה. קומט די עשרים ושלושה די case איז ער האט נישט קיין case. זאגט ער okay, איך האב נישט קיין case בנוגע, meaning די עדים וואס זאגן אז זי האט מזנה געווען, די עדים וואס איך האב געברענגט, וואס זאגן זי האט מזנה געווען א האלבע יאר צוריק איז דורכגעפאלן, it didn't stand up to scrutiny, to cross examination, אבער. דאס אז לא מצאתי נעכטן נאכט בתולים איז א פאקט. און אויב אזוי, איז איך האלט נישט ביים צאלן כתובה. איז על כל פנים זיי מיך יעצט דן מיין געלט. איז פיין, okay, הרג'ע איר נישט, איך קער נישט וואס דו טוסט מיט די פרוי. סוף כל סוף, איך וויל נישט צאלן, איך וויל איר גט'ן און איך וויל נישט צאלן קיין כתובה. זאגט די גמרא יעצט, די שאלה איז צו מען דארף חושש זיין לכבודה של ראשונים. דא דא א בית דין וואס מען האט זיי convened, מען קען זיי נישט סתם אהיים שיקן. איז אויב אזוי, יעצט דארף מען שוין נוצן עשרים ושלושה פאר די דיני ממונות. דאס איז די מחלוקת אין די משנה. חוששין לכבודה של ראשונים אדער נישט? אין אנדערע ווערטער אזוי, ווען איינער קומט אריין בעטן כתובה פטור כולי עלמא מודה דריי דיינים, אין חוששין ללעז. נאר אין אזא case וואס איז א סבא רבא פון אלע אוקימתות אז דא איז געווען א מעשה און ס'איז אדורך, פיין, אזא specific case איז דא א מחלוקת, לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא, רבא אמר כולי עלמא ללעז לא חיישינן, והכא בחוששין לכבודן של ראשונים והכא במאי עסקינן. איכנב בי עשרים ותלתא למידן דיני נפשות, ואבדר און זענען אלע אהיים געגאנגען מען האט נישט געהאט צו טון מיט זיי. ואמר להו דיינו לי בדיני ממונות, זאלסט זיך מדן זיין דיני ממונות, און ממילא אין אזא case איז איז די מחלוקת אין אונזער משנה, מאן דאמר חוששין לכבוד הראשונים די אנדערע האלט אז נישט. די גמרא מיתיבי חכמים אומרים תבעו ממון בשלושה תבעו נפשות בעשרים ושלושה, אז ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אזוי, אז וואס איז די מחלוקת פון אונזער משנה, אז די חכמים זאגן תבעו ממון אז ס'ווענדט זיך וואסערע מין case ס'איז, תבעו ממון בשלושה תבעו נפשות בעשרים ושלושה, ס'ווענדט זיך אין די כתובה ווי אזוי ס'גייט צו, זאג מיר אזוי, בשלמא לרבה די צווייטע תירוץ וואס האבן מיר יעצט געזען, די גאנצע אוקימתא, תבעו ממון, וואס מיינט עס? ס'מיינט אזוי, תבעו ממון תחילה, אויב ער איז אריינגעקומען לכתחילה אויף דיני ממונות, נאר אויף צו פטר'ן כתובה, איז בשלושה. תבעו נפשות תחילה, איז דעמאלטס אפילו ממון בעשרים ושלושה. meaning די שיטת חכמים איז beautiful לויט די צווייטע אוקימתא. ווייל די חכמים אין די משנה וואס זאגן מ'דארף עשרים ושלושה, זאגן אז דאס איז נאר אויב תבעו נפשות תחילה. אבער אויב תבעו ממון, איז אבער לויט עולא, קשיא, וואס מיינט תבעו ממון? לויט עולא דארף מען אייביג האבן דריי, דארף מען האבן לויט די חכמים עשרים ושלושה ווייל חוששין ללעז. איז אויב אזוי וואס מיינט די ברייתא בכלל לויט עולא? מ'גייט דא דארפן בלייבן, און we'll pick it up from here tomorrow.